Moray et Rabotai, Baruch Hashem Zachinu, ce matin, on a goûté au miel du kollel. Rabotai, ce qu'on a étudié ce matin, c'est un petit échantillon. Imaginez-vous le kiff que se font les abréchim du kollel. C'est le Gan Eden à Tarton. Rav Shach Zatzal disait, c'est quoi le Olam Haba pour moi? C'est un standard, un Rambam, et de pouvoir étudier tranquillement. C'est ça le Gan Eden. Oh Hachem, que Akadosh Baruch Hu nous a donné ce matin l'occasion d'avoir un petit aperçu de ce plaisir infini que le Limud HaTorah Be'iyun, approfondir la halacha. Et ça, c'est quelque chose d'extraordinaire. Ça, ce n'est qu'un début. Je vous le dis, en réalité, l'intention et l'objectif, c'était que ce matin soit la pierre angulaire d'un limoud mensuel. Tous les mois, Be'ezrat Hashem, on va essayer de se retrouver pour un limoud comme celui-là. Le dimanche matin, c'est un cadeau pour les Français. Tous ceux qui travaillent avec la France, eh bien, ils ont la possibilité de se libérer le dimanche. C'est extraordinaire. Seulement, le dimanche, c'est le jour pour la famille. On va aller se détendre, se décontracter. Mais jusqu'à ce que les enfants se lèvent, jusqu'à ce que la femme est prête et tout ça, on peut voler, entre guillemets, quelques heures de limoud et partir à partir de midi vers Hazrat Hashem. Voilà. Juste après le shiur de Rabbi Yoel, qu'on va traduire le Mitzvah Hashem, on va descendre à nouveau en bas pour avoir le shiur du Rosh Yeshiva. Alors, c'est soit ici, si vous le préférez, donc ça s'enchaîne ici même, soit si vous préférez dans le cadre yeshivatique en bas, après vous me direz ce que vous préférez. Allez-y. Rabbi Yoel va finir par apprendre le français. אז ברוכים הבאים לכולם. כיוון שכבר למדתם את זה בבוקר, אני אגיד את הדברים בקצרה, יש לכם את הבסיס. יש לנו דין בגמרא, זיתים מענבים אסור לשחוט בשבת. למה אסור לשחוט זיתים מענבים בשבת? כי זה תולדה דדש. מפרק תולדה דדש. אתה מוציא את המשקה מתוך האוכל, המפרק את המשקה מתוך הזיתים, מתוך הענבים, זה נקרא דש. דש במשכן היו מפרקים את הסממנים מהקליפה שלהם, כמו תבואה שלוקחים מפרקים אותה מהקליפה, זה החיוב של זיתים בענבים. זה הדין הראשון שמתואר בגמרא. הדין השני זה תותים ורימונים. תותים ורימונים זה דבר שסוחטים אותו פחות אנשים. והחיוב שלו, האיסור שלו מדרבנן, זה לא חייב מהתורה, זה איסור מדרבנן. ויש את הדבר השלישי, הדרגה השלישית לשאר פירות, שאר כל הפירות, שמותר לכתחילה לסחוט אותם לשבת. בהבדל שבין זיתים וענבים, תותים ורימונים, נחלקו הראשונים. ברש"י ובתוספות, וברשב"א ובריחו, כתוב מפורש שהסיבה שרק על זיתים וענבים חייב ועל תותים ורימונים לא, בגלל שהדרך היא לסחוט זיתים וענבים. תותים ורימונים לאו אורחה היו באח, מה שאומר. ככה כתוב, הלשון הזאת כתובה בעוד הרבה ראשונים, לאו אורחה היו באחי. אז תותים ורימונים שאין הדרך לסוחטם, אז זה לא איסור תורה. שאר פירות שבכלל אין הדרך לסוחטם, זה אפילו לא איסור דרבנן. לעומת זאת, בר"ן כתוב שזיתים וענבים שם משקה עליו, יש עליהם שם משקה, מה שאין כן בשאר פירות. ובדעת הר"ן יש מקום להתלבט מה כוונתו. בפרי מגדים באמת כתוב שכוונת הר"ן להגיד שדווקא זיתים וענבים, המשקה שלהם הוא מיוחד, והמשקה שלהם הוא אחד משבעה משקים שמכשירים לקבל טומאה. יש לנו צייד משקים מיד שחט דם, שהמשקים האלה, אם
נפלו, הגויים מכשירים אותו, אחרי בשר, מכשירים אותו לקבל תרומה, אמר פנים יודעים לזו כוונת קורבן, שרק זיתים וענבים, יש להם שם שאר פירות, אין להם שם. Ce matin, on a eu l'occasion d'étudier en préparation la notion de Melacha de Dash, d'où on apprend l'interdiction de presser des fruits. On n'a pas le droit de presser des raisins, des olives, mais d'où découle cet interdit. On sait que parmi les 39 travaux, il y a l'interdiction d'une Melacha qui s'appelle Dash. La Disha, c'est quoi? C'est le battage du grain. Car après avoir moissonné la récolte, il faut prendre les gerbes de blé et les battre. À quoi sert ce battage? À extraire le grain de son écorce, à retirer le contenu du contenant. Eh bien, quand on va presser des fruits, c'est exactement ce qui se passe. Mais farek tolda dedash. Tu extrais le jus du fruit lui-même. Alors, il y a trois catégories, on voit dans la Gemara, trois niveaux au niveau des fruits. Les fruits dont le pressage est interdit, minatora. Des fruits dont le pressage est interdit seulement midera banane, et il y a des fruits qui sont totalement permis au pressage. Lesquels sont interdits minatora? Zetim, varanavim, les olives et les raisins. Lesquels sont interdits midera banane? Toutim, verimonim, les grenades et les mûres. Et ensuite, les autres fruits, c'est écrit que c'est permis carrément de les presser. Pour quelle raison c'est assour minatora de presser uniquement Zetim Varanavim? Quelle différence entre Zetim Varanavim et les autres fruits? Pourquoi la Torah n'a pas tout interdit? La réponse, Rashi, Tosfot, Rashba, Ritba donnent la même raison. C'est qu'ils disent que la majorité des fruits d'olive et de raisin, le derer, c'est de les presser. C'était l'objectif de cette plantation, c'est pour obtenir justement le jus de raisin pour en faire du vin, les olives pour l'huile d'olive. Et de ce fait, puisque c'est cela, le derer, de presser ces jus, ces fruits, c'est pour cela que le pressage du jus de raisin et d'olive, c'est assour minatora. Tandis que les autres fruits, c'est vrai, par exemple, toutim et limonim, il y a beaucoup de gens qui font du jus de grenade, à l'époque du jus de mûre. C'est la raison pour laquelle, étant donné qu'il y a pas mal de gens qui pressent ces fruits, ça ressemble aux raisins et aux olives, voilà pourquoi les Chachamim ont interdit. Mais les autres fruits, à l'époque, on n'avait pas l'habitude de voir sur des rayons des jus de pommes et des jus de poire. Il n'y avait pas de centrifugeuse. Il n'y avait pas des moyens sophistiqués pour presser ces fruits. Alors les gens qui achetaient des pommes et des poires, c'était pour les manger. Ce n'était pas du tout pour les presser. Alors les Chachamim n'ont pas trouvé de raison d'interdire le pressage des autres fruits. Alors Rabbi Yoel Shlita a rappelé que il existe une autre explication pour l'interdiction des raisins et des olives uniquement. C'est le Ran, Rabbeinu Nissim, nous dit que la raison pour laquelle seuls les raisins et les olives sont interdits au pressage de la Torah, étant donné que le jus qui coule de ces fruits s'appelle mashke. Ça s'appelle un liquide, une boisson, un liquide. Dans la halakha, on a la notion des 7 liquides. Vous savez qu'un fruit ne peut devenir tamé, un aliment ne peut devenir impur s'il était au contact d'une source d'impureté que s'il était d'abord mouillé par l'un des 7 liquides. C'est quoi les 7 liquides? Yad, Shahat, Dam. C'est quoi Yad? Yud, Yain. Dalet, Devash. Ensuite Shin, Shemen. C'est quoi le Shemen? Shemen Zaï. Pas n'importe quel Shemen. De l'huile de tournesol n'est pas marchir les kabel Torah. Het, c'est Halav ou Homet. Tet, Tal. Dam, c'est Dam. Et même Maïm. Alors on a 7 liquides. Donc on a entendu Yain, c'est un liquide. Shemen Zaïd, c'est un liquide.
Donc on voit que ça s'appelle mashké, étant donné que le jus de raisin et le jus d'olive, c'est-à-dire l'huile, s'appelle mashké pour être marchir les kabel toum'a. C'est la raison, d'après l'oral expliqué par le Pri Megadim, pour laquelle on considère qu'il n'y a que les raisins et les olives dont le pressage est interdit. J'ouvre une parenthèse. Les autres jus de fruits ne s'appellent pas mashké. Les autres jus de fruits, si je prends par exemple du jus de pomme, ça s'appelle zera be'alma. C'est la transpiration du fruit. C'est juste comme si le fruit a transpiré. Le jus de pomme, c'est la transpiration de la pomme. Ça ne s'appelle pas mashké. Le nom de mashké, c'est uniquement par rapport aux raisins qui donnent du vin, les olives qui donnent de l'huile. Les autres liquides, ça s'appelle zera be'alma. C'est juste la transpiration. Ça n'a pas le statut de mashké. Et par conséquent, si je prends un fruit et je le mouille avec un jus de pomme, il n'est pas mourchar les kabel toum'a. Il n'est pas apte à devenir impur au contact d'une source d'impurité. מה תהיה הנפקא מינה בין שני הטעמים? היום יש דרך לסחוט תפוזים. ביום חול סוחטים מיליונים של תפוזים. טונות של תפוזים כל יום סוחטים, ובכל מקום מוכרים תפוז סחוט. זה דבר שנמכר בכל מקום שמוכרים מים. כל מקום שמוכרים מים מוכרים מיץ תפוזים. יותר מזה, יש דוכנים של מיץ תפוזים, אין כדוכנים של מים. אין דוכן של מוכרים מים. יש דוכן של מוכרים מיץ תפוזים. לכאורה, זה תלוי בשני הטעמים. אם הסיבה היא שבזמן חז"ל, רק על זיתים וענבים היה חייב, בגלל שזיתים וענבים הייתה הדרך, אבל תותים ורימונים לא הייתה הדרך, ממילא היום שתפוזים זה הדרך, ממילא זה יהיה אסור מהתורה לסחוט תפוזים. ככה באמת כתוב בספר סדר המשנה. סדר המשנה זה ספר של בעל מחצית השקל. מחצית השקל זה ביור על המגן אברהם. יש לו ספר שנקרא סדר המשנה, זה על הרמב"ם, על פירוש של משנת הרמב"ם. הוא כותב שם שדעת הרמב"ם, שנכון שבזמן חז"ל זיתים וענבים היה חייב מהתורה, כי רק בזמן חז"ל זיתים וענבים הייתה דרך. אבל בכל מקום שתהיה הדרך לסחוט דברים מסוים, באמת היא חייב מהתורה. וככה כתוב גם ברבי מילוני, אחד מחכמי צרפת, כתב ספר ביאור על דברי הריף. ובביאור שלו על דברי הריף הוא כותב שכל דבר שהדרך שלו בכך ממילא סחיטתו מהתורה. יתרה מכך, מה שאמרנו בדעת הר"ן זה דעת הפרי מגדים בלבד, אבל האיגלטל, האדמו"ר מסורת שלו, סובר שאין שום ראיה מדברי הר"ן, ומה שהר"ן כתב שמשקיע הכוונה מכיוון שהדרך לסחוט זיתים וענבים, אז זה נקרא משקיע. אבל באמת הר"ן סובר, כמו הרשב"א וכמו הריטב"א וכמו שאר הראשונים, שאם הדרך לסחוט את זה, זה איסור תורה, וככה מבואר גם בחתונים. להלכה למעשה, יש כמובן מחלוקת בין הפוסקים, זה דעת הרב עובדיה, שתפוזים אומנם אסור לסחוט בשבת, אבל האיסור שלו הוא מדרבנן. ולדעת הרבה פוסקים אחרים שהאיסור הוא מהתורה, וכמו שראינו, מהראשונים נראה ככה, שבזמננו ודאי שסחיטת תפוזים תהיה אסורה מהתורה. יש בזה הרבה נפקמים, אם זה מהתורה או מדרבנן, אפשר על ידי גוי, אפשר לסחוט תפוזים לחולה שאין לו סכנה, אבל ודאי שסחיטת תפוזים היא אסורה באמת. Quelle est la différence entre ces deux raisons? Si on dit que le pressage des raisins et des olives, c'est interdit parce que ça s'appelle mashké, ou bien parce que c'était l'habitude, étant donné que la coutume était de presser essentiellement les raisins, les olives, c'est pour cela que c'est interdit minatora, ou bien parce que le jus s'appelle mashké, qu'est-ce que ça change? Si c'est la raison comme dit le Ran, ou comme dit Rashi, Tosfot, Rashba et Ritva. Quelle est la différence entre ces deux interprétations? Eh bien la différence serait si il y a une génération où la mode a changé, c'est-à-dire autrefois il ne pressait pas beaucoup de fruits, à part les raisins et les olives. Mais de nos jours, il y a un fruit que tout le monde presse,
Exemple, le jus d'orange. Où est-ce que vous ne trouvez pas des jus d'orange? Même là où il n'y a pas d'eau, vous avez du jus d'orange. Ce qui fait que c'est devenu aujourd'hui la boisson généralisée. Alors d'après celui qui dit, comme on a dit, Rashi, Tosfot, Rashbaï et Ritba, parce que c'est une question d'habitude, eh bien de nos jours l'habitude c'est de presser des oranges. Alors ça arrive à quel niveau d'interdiction? Pas seulement Midera Banane comme Toutim et Rimonim, mais même plus encore. Comme Zetim Varanavim, dont le pressage est interdit, Minatora. Mais si on dit que c'est pour un problème de mashké, eh bien il n'y a que Zetim et Varanavim qui s'appelle mashké. Il n'y a que l'huile d'olive et le vin. Mais le jus d'orange ne s'appelle pas mashké. Donc ça ne devrait pas être interdit Minatora. Ça doit être interdit que Midera Banane. Il y a un livre qui a été écrit par un commentateur qui s'appelle Mahatzit HaShekel. Sur le Shulchan Aruch, il a écrit ce pirouche sur le Magen Avraham. Mais il a écrit un autre livre qui s'appelle Seder HaMishnah, où il explique le Rambam, et il dit que d'après le Rambam, en effet, c'est une question d'habitude. Et par conséquent, si l'habitude a changé, ces fruits seront interdits Minatora. Dans une génération comme la nôtre, où l'orange, ça devient le fruit pressé, eh bien ce sera interdit Minatora. Également, le Rabbi Yonatan Milonil. Le riz Milonil, c'était Rabbi Yonatan de la ville de Lunel, qui a écrit un commentaire sur le Rif. Lui également, il dit que, en fonction des générations, ça peut varier. Mais ça va plus loin. C'est que le Igletal, vous savez qui est-ce? C'est le Admour de Sochachov. Pas beaucoup d'Admourim ont écrit des livres de Limoud. En général, les Admourim écrivent la Chassidut. Lui, il a écrit des livres extraordinaires au niveau de la Halacha. Il est très célèbre par rapport à son ouvrage monumental qui est le Igletal. Igletal, ça veut dire des perles de rosée. Et pourquoi il a appelé comme ça son livre? Parce qu'il explique les Tal Melachot. Tête la bête, ça fait 39. Il explique les 39 travaux. Et lui, il explique justement, il dit que même d'après le Rav, qui a dit que la raison pour laquelle Shabbat, il est interdit Minatora de presser les raisins et les olives, parce que ça s'appelle mashké, en fait, c'est juste une référence. Ce n'est pas la cause. Il n'y a pas de rapport de cause à effet. Parce que ça s'appelle mashké, alors c'est interdit. Le jus d'orange, il ne s'appelle pas mashké, serait permis Minatora. Non. Simplement, le fait que ce soit un mashké, c'est une preuve qu'on a l'habitude de presser les raisins et les olives pour leur mashké. C'est juste une référence pour comprendre que c'était l'habitude de presser spécialement les raisins et les olives pour leur jus. Mais si il y a une génération comme la nôtre, où les oranges sont pressées de manière vulgarisée et généralisée, c'est mondialement, ça a été adopté mondialement, alors, même d'après le Ram, ça doit être Asur Minatora. Le Rav Ovadia Yosef a adopté une voie plus tolérante en disant que ce n'est pas Asur Minatora de presser des oranges, ce serait Asur que Midera Banane. Parce que ça ne s'appelle pas un mashké. Mais beaucoup d'autres poskim ont été plus exigeants, beaucoup plus stricts, et ils ont dit que non. Étant donné que beaucoup de Rishonim considèrent que c'est une question de coutume, étant donné que dans notre génération, la coutume est de presser les oranges, eh bien ce serait Asur Minatora. Quelle est la différence? Quelle est la nafka mina? Que ce soit Asur Minatora ou Midera Banane, que ça change? Ça change beaucoup. On le sait par exemple, pour un malade Holéché Enbo Sakana, eh bien, on a le droit de faire pour lui le nécessaire, même si c'est Asur Midera Banane, mais pas si c'est Asur Minatora. S'il n'est pas en danger de mort, s'il est en danger de mort, bien sûr qu'on a le droit de faire même une melacha qui est Asur Minatora, mais s'il est juste Holéché Enbo Sakana, il est alité, on a le droit de faire pour lui des Asur Midera Banane. On aurait le droit de presser pour lui une orange si c'est nécessaire pour sa refoua. Ça dépend si c'est Asur que Midera Banane ou Minatora. Si on dit que c'est Minatora, eh bien on ne pourra pas. D'accord? Ça, ce sont des incidences et des conséquences de cette analyse, à savoir qu'en est-il du jus d'orange, du pressage du jus d'orange aujourd'hui pendant le Shabbat. A priori, selon
la majorité des poskim, ce serait un sourd mina Torah, et on ne pouvait pas se permettre de prendre à la légère, même pour un chodesh shen posek. הבית יוסף מביא שהיה במצרים מנהג שהיו שוחטים לימונים כל השבוע, וגם בשבת היו שוחטים לימונים, היו עושים לימונדה. אז אומר הבית יוסף, אף אחד לא העיר להם, אף אחד לא אמר להם, רבותיי, אסור לעשות לימונדה בשבת? מה פשוט? איך זה מותר? אנחנו יודעים שאסור לשחוט פירות. אומר הבית יוסף, תראה, כל מה שעשו זה רק כשאתה שותה את זה בנפרד, כשאתה שותה את המשקה בפני עצמו. כשאתה סוחט תפוזים, אז אתה שותה תפוזים. אבל כשאתה סוחט לימונים, אתה לא שותה לימונים. אתה מערבב את זה עם סוכר ומים, זה לא עשו. עוד סיבה אומר הבית יוסף, כל הפירות, אתה סוחט אותם לכלי בפני עצמם. סוחט ענבים, ועומד בכלי בפני עצמו. אתה סוחט תפוזים, ועומד בכלי בפני עצמו. לימונים, אתה לא סוחט אותם שיעמדו בכלי בפני עצמו. לימונים, אתה סוחט אותם ישר לתוך הסוכר והמים. אומר בית יוסף, לכן, אין בעיה לסחוט לימונים, ופוסק. בשולחן ערוך, בשתי מילים, 3 מילים. מותר לסחוט לימוניש. אז כל אחד שבא ולומדים שולחן ערוך, זהו, אתה לא לסחוט לימונים בשבת. אבל הבעיה היא, יש כמה בעיות. Vous avez vu certainement ce matin ce Bet Yosef. Le Bet Yosef pose une question. Il dit, je suis extrêmement étonné qu'en Mitzrayim, la mode est de presser du citron à l'intérieur de tonneaux où il y avait de l'eau sucrée. On a mis de l'eau, du sucre, et pendant le Shabbat, les gens prenaient du citron et ils pressaient à l'intérieur de ce mélange sucré. Aucun rave de cette génération n'a relevé. Personne n'a objecté, personne n'a grondé, personne n'a dit c'est assourd, c'est assourd. Vélé, le Bet Yosef est très étonné du silence des rabbanim qui ne dit mot consent. Ça veut dire que c'est permis. Comment c'est permis? Réponse, il dit peut-être que la raison pour laquelle c'est permis, parce que toute l'interdiction de presser des fruits, c'est seulement si le jus est buvable tel quel. Je presse le jus et je bois. Mais qui est-ce qui peut boire du jus de citron? C'est imbuvable. Et étant donné que le jus de citron tel quel est imbuvable, voilà pourquoi ce serait permis. Ce qui est interdit de presser, c'est un jus qui est exploitable immédiatement tel quel. Deuxième réponse, il dit peut-être que tout ce qui est interdit, c'est lorsqu'on presse dans un kéli qui est vide. Mais si la manière de faire, c'est de presser à l'intérieur de l'eau sucrée, et pas dans un kéli qui est vide, dans ce cas-là, c'est permis de presser à l'intérieur de cette eau sucrée. Les jus de fruits, en général, on ne les presse pas dans de l'eau sucrée, on les presse dans un kéli qui est vide. Ça, c'est assourd. Mais les citrons, ce qu'ils faisaient en Égypte, c'est de presser à l'intérieur de l'eau sucrée. Ça, c'est permis. Donc voilà comment le Bet Yosef a trouvé 2 arguments pour essayer de justifier la coutume qui était vulgarisée à l'époque. הבעיה שאנחנו לא יכולים להתייחס לפסק הזה של השולחן ערוך בצורה כזאת חלקה. מכמה סיבות. בית יוסף מביא 2 טעמים מדוע הוא לימונים. הטעם הראשון, שסוחטים את זה ולא שותים את זה בפני עצמו, שותים את זה רק ביחד עם משהו. הטעם השני, שלא סוחטים את זה בפני עצמו, סוחטים את זה רק על משהו. הנפקא מינה בין הטעמים, במקום שרגילים לסחוט לימונים, לתוך אביות, לתוך כלים. נכון שלא שותים את הלימונים ביחד עם משהו, ואז הטעם הראשון קיים, אבל גם לא סוחטים את הלימונים לתוך מים, סוחטים את הלימונים בפני עצמם. מביא המשנה ברורה בשם חיי אדם. אומר, תראה, היום סוחטים לימונים לאלפים בחביות. גם היום בימינו. יש מפעלים שלמים שרק, מה עושים? סוחטים לימון.
נכון שאחר כך מערבבים את זה במים ובסוכר, אבל זה הטעם הראשון של הבית יוסף. לפי הטעם השני של הבית יוסף, שלימונים שונים משאר הפירות בגלל שאתה לא סוחט אותם בפני עצמם. במקום שאתה סוחט אותם בפני עצמם, זה אסור. מוחלט. אומר המשנה ברורה, אז לפי הטעם השני של הבית יוסף צריך להיות אסור. אז ככה, אנחנו לא יודעים אם הבית יוסף צריך את שני הטעמים, ואם הבית יוסף צריך את שני הטעמים, אם אלה היה אסור לסחוט לימון היום. או גם אם הבית יוסף מספיק לו טעם אחד, אנחנו לא יודעים מה הטעם העיקרי. אם הטעם הראשון הוא העיקרי, שלא שותים את זה בפני עצמו, וגם היום לא שותים בפני עצמו, זה יהיה מותר. או אם הטעם השני הוא העיקרי. בנוסף, אני לא אכנס בדיוק על השאלות, כי זה שאלות קשות, אבל יש הרבה שאלות שהאחרונים שואלים על הטעמים שהבית יוסף התיר, והרבה האחרונים כותבים שהבית יוסף לא התיר, אלא כדי ללמד זכות על מנהג מצרים. אז אם זה רק ללמד זכות על מנהג מצרים, למה הוא תעשה את זה בשולחן ערוך? כשאחרי שהבית יוסף מביא מנהג מצרים ומביא את שני הטעמים, כותב הבית יוסף בשם שיבולי הלקט, למה מותר לסחוט לימונים בשבת? בגלל שאין הדרך לסחוט לימונים, וזה לא כמו תותים ורימונים. זאת אומרת, שרפרות. זה כמו שרפרות. גרע מתותים. גרע מתותים. ממילא, כל מה שהבית יוסף דיבר עד עכשיו, זה על מנהג מצרים שהיה דרכם לסחוט לימונים, אבל במקום שאין דרך לסחוט לימונים, אין בעיה בכלל, כי זה כמו שרפרות. אז מאוד ייתכן שמה שהשולחן ערוך פסק מותר לסחוט לימונים, מכיוון שבזמן ובמקום השולחן ערוך, זה לא היה במצרים, זה היה בארץ ישראל, לא הייתה דרך לסחוט לימונים, וזו הסיבה שהוא התיר. וככה כותב בשו"ת אז נדברו, ועל פי זה בכלל אין שום טעם בזמננו אנו לסמוך על ההיתר הזה. אז אני רק אחזור על הסיבות שקשה לסמוך על הבית יוסף. דבר ראשון, אנחנו לא יודעים אם צריך את שני הטעם, וגם אם מספיק טעם אחד, אולי הטעם השני הוא העיקרי. וגם אם צריך את הטעם הראשון, הייתי שואל הרבה שאלות על הטעם הראשון. וחוץ מזה, יכול להיות שבכלל הבית יוסף רק סינגר על מנהג מצרים, ובאמת הטעם העיקרי הוא שבזמן הבית יוסף לא היה דרך ולא הייתה דרך לסחוט לימונים, ולכן בזמננו יהיה אסור לסחוט לימונים. באמת שיש בזה מחלוקת, זה נראה שהפוסקים הספרדים קצת יותר נוטים להקל בו. הרב עובדיה והרב בן ציון אומרים שבעיקר הדין מותר לסחוט לימונים, אבל כותבים שיהיה ראוי לחוש את הדעה השנייה. הם כתבו שנראה שהטעם הראשון של הבית יוסף הוא העיקר, לא ברור למה, אבל הרבה מאוד ורוב הפוסקים שמתחיל מהחיי האדם, שיש מקום גדול לחוש לסחיטת לימונים בשבת. רק עוד נקודה אחת, שלפי מה שאמרנו מקודם, מי שאומר שסחיטת תפוזים תהיה אסורה מהתורה, לכאורה סחיטת לימונים גם תהיה אסורה מהתורה, כי הדרך לסחוט לימונים, אם אנחנו נקבל את ההיתר של הבית יוסף, אז זה יהיה מותר. אבל אם לא נקבל את ההיתר של הבית יוסף, לא שותים אותו. משהו אחר. עוד פעם, זה הטעם הראשון של הבית יוסף. אבל אם הטעם השני הוא העיקר, שסוחטים לבד או לא לבד, מכיוון שהם סוחטים לבד, יותר מזה, אולי שני הטעמים של בית יוסף זה רק בשביל ללמד זכות על מצרים, אז יכול להיות שלימונים יהיה איסור תורה. אז לכאורה יש פה שלוש אפשרויות, או שלימונים מותר בכלל, או שלימונים הופך להיות כמו שאר פירות, ואם תפוזים זה מהתורה, אז לימונים זה גם מהתורה, ואם תפוזים זה מדרבנן, אז לימונים גם יהיה מדרבנן. או זה איסור לכתחילה או איסור ברישא? או דרבנן. דרבנן לפי הטעם ראשון. לפי הטעם שתפוזים זה גם מדרבנן, כי רק זיתים וענבים זה שם משהו. Alors les amis, vous avez entendu, je pense qu'il n'y a pas besoin de traduction. Alors, le Beth Yosef a donné deux réponses. Lorsqu'il était extrêmement étonné à savoir pourquoi est-ce qu'en Mitzraïm, les rabbanim n'ont pas relevé, alors il a dit soit parce qu'il est possible que le jus de citron n'est pas buvable tel quel, alors c'est différent de tous les jus de fruits qui sont buvables tel quel. Ou bien une autre raison, c'est parce que le jus de citron il était pressé directement dans ce mélange d'eau sucrée, ce qui n'est pas le cas d'autres jus de fruits.
Alors maintenant, qu'est-ce qu'a été possède le Shulchan Aruch lui-même dans le Shulchan Aruch? Il a dit Muta, Lishot, Limonish. Ça veut dire qu'on a le droit de presser des citrons. Si on a le droit de presser des citrons, donc tout va bien. Et c'est comme ça, Bémet, que le Rav Ovadia Yosef, il est plus noté dans ce sens-là, en disant que le Shulchan Aruch a été possède les hakel. Mais en réalité, il y a lieu de comprendre autrement. C'est que Bémet, ce qu'a écrit le Bet Yosef, c'était juste pour trouver une justification pour les gens de Mitzrayim. Mais en réalité, ce n'est pas du tout évident. Il se peut que c'est seulement là-bas où ils avaient l'habitude de le faire. Mais nous, de nos jours, on a, dit le Mishnah Berurah, on remplit des tonneaux et des tonneaux de jus de citron séparément. Pas comme ils faisaient en Égypte, où ils pressaient directement dans de l'eau sucrée. Il rapporte au nom du Hayé Adam qu'on fait du panache, c'est-à-dire qu'ils préparaient plein de jus de citron, on vendait ça, et après les gens faisaient leur préparation. À ce titre-là, dit Mishnah Berurah, c'est assourd de presser Shabbat du citron. Alors, maintenant, ce que veut dire Rav Yoel maintenant, c'est que le Shulchan Aruch, quand il a dit Moutav, c'est par rapport à ce que dit le Shibolé HaLeket. Le Shibolé HaLeket va dire qu'en effet, en général, les gens ne faisaient pas comme au Mitzrayim. Si le Bet Yosef a parlé de Mitzrayim, c'est que Mitzrayim, c'est Mitzrayim. En Mitzrayim, ils avaient un minhag de presser, d'en faire de la limonade. Mais ailleurs, on ne faisait pas de la limonade. Et donc, c'est quoi ces jus de citron? Eh bien, c'était juste pour pouvoir assaisonner les salades ou autres. Mais on n'en faisait pas une boisson. Et de ce fait, c'est comme tous les fruits du monde. Ma'adin, d'après le Bet Yosef, est-ce que j'ai le droit, Shabbat, de presser des poires? Est-ce que j'ai le droit de presser des pommes? Le Shulchan Aruch dit oui, c'est Mouta. Shabbat, on a le droit de presser des poires. Pourquoi? Parce que ce n'est pas le derech du tout de faire du jus de poire à l'époque. Eh bien, à l'époque aussi, puisque le Bet Yosef a dit « j'ai vu en Égypte », ça veut dire que c'est quelque chose qui était spécifique à l'Égypte. Mais sinon, dans le monde entier, on n'avait pas l'habitude d'en faire. C'est pour ça qu'il a permis. Mais de nos jours, comme dit le Hayé Adam, et le Mishnah Berurah le cite, c'est que de nos jours, on a l'habitude de presser des limoniches, mais des tonneaux, et on commercialise du jus de citron. Alors maintenant, aujourd'hui, le Haznil Berou dit, dans ce cas-là, ce serait Assou, même d'après Bet Yosef, qui lui a cherché à trouver une justification pour les gens de Mitzrayim, mais sinon, en temps normal, c'est moutard que pour l'autre raison, à savoir que ce n'est pas l'habitude de presser. Mais si de nos jours c'est l'habitude de presser, eh bien ce serait Assou, au moins Midera Banane. Mais après Rav Yoel, il a poussé encore plus loin le bouchon. Il dit, si les jus d'orange, ce serait interdit Minatora, parce que c'est le derech, comme on avait vu le Rashi, Tosfot, Rashba et Ritba, et même le Ran, d'après le Seder HaMishnah, que c'est assourd parce que c'est la mode, c'est comme ça qu'on fait généralement, eh bien même le jus de citron, l'habitude c'est de presser et de vendre des bouteilles de jus de citron. Alors si l'habitude c'est de commercialiser du jus de citron, il y a lieu de craindre que quelqu'un qui va presser du jus de citron dans un verre, ça pourrait être assourd même minato. Donc c'est pas quelque chose à prendre à la légère. À l'opposé du Rav Ovadia Yosef Zatzal qui a dit, même le Rav Ben Zion Abba Shaul, ils ont dit tous les deux que le Rav Yosef Karo considère que la première raison, c'est ça la vraie raison. C'est-à-dire pas la première raison, que pourquoi c'est assourd, pourquoi c'est moutard en Égypte, pourquoi on leur a permis? Parce que c'est imbuvable tel quel. Et bien même de nos jours c'est imbuvable. Quelqu'un sait boire du citron tout seul. Si on voit quelqu'un qui fait ça, on dit c'est certainement qu'il est malade. Il a besoin de boire du citron, peut-être qu'il a mal au ventre. Mais personne ne boit ça en tant que boisson. Alors si c'est cela la raison, même de nos jours c'est moutard de presser de jus de citron. C'est comme ça que le Rav Ovadia Yosef et le Rav Ben Zion Abba Shaul ont considéré que le Bet Yosef a permis en disant moutard, lisot, limonish, parce que le Bet Yosef il a retenu la première raison. Mais si on dit que non, il n'a fait que justifier les gens de Mitzrayim,
Mais en réalité, ce qu'il a écrit dans le Shulchan Aruch, ça n'a rien à voir avec Mitzrayim. C'est parce qu'il considère qu'en dehors de Mitzrayim, on n'a pas l'habitude de presser. Alors pourquoi c'est moutard? C'est moutard parce qu'on a le droit de presser des pommes et des poires. Ah, tout ça c'est à l'époque. Mais de nos jours, où on fait du commerce de jus de citron et on presse les citrons séparément, alors dans ce cas-là, ça redevient, comme avait dit les Rishonim, le derrière c'est de presser, alors c'est un sourd de presser, au moins Midera Banal. Si ce n'est peut-être même la Torah, comme on a dit pour les oranges, que puisqu'aujourd'hui le derrière c'est de presser et de commercialiser, peut-être que c'est un sourd, même la Torah, donc c'est pas à prendre à la légère. יש עוד דין בגמרא, הוא אומר שמותר לקחת אשכול של ענבים, שהסחיטה שלו היא מהתורה לכל הדעות, וזה אין מחלוקת, זה דין הגמרא, ומותר לסחוט אותו לתוך סיר שיש בו אוכל, לתוך קדרה שיש בו אוכל, מותר לסחוט. בהסכמת הפוסקים להלכה, שלאו דווקא סיר, יש לך קערה, יש לך צלחת עם אוכל, מותר לך לסחוט ענבים לתוך הקערה בשביל לתקן את האוכל. אם אתה לא רוצה לשתות את המיץ ענבים, אתה רוצה שהענבים יפנו טעם באוכל, מותר לתת לסחוט ענבים לתוך האוכל. ממילא, לדוגמה, גם מי שאומר שתפוזים איסור סחיטתו מהתורה בשבת, מי שעושה סלט תפוזים, סלט פירות, ורוצה לסחוט תפוזים לתוך הסלט פירות בשביל לתת טעם בפירות, לא בשביל שיהיה לו אחר כך מה לשתות. אם הוא סוחט לתוך סלט פירות והוא רוצה לשתות את המיץ אחר כך, זה בעיה. אבל אם הוא סוחט תפוזים לתוך סלט פירות בגלל שהוא רוצה לתת טעם בפירות, זה מותר לכולי עלמא, אין בזה מחלוקת. רק מה הדין באחד שסוחט, כמו שהרב מעיר פה, שבסחיטת לתוך קדרה, רבנו חננאל פוסק את רבי יוחנן, שכבשים ושלקות שסחטה ממימיהם חייב, וזיתים וענבים גם כן חייב, אבל השולחן ערוך הביא את רבנו חננאל בדין כבשים ושלקות להחמיר, ולא הביא אותו בדין ענבים בתוך תבשיל. אבל זה כבר שוב בפני עצמו. נראה שהשולחן ערוך לא מחמיר את רבנו חננאל בזיתים וענבים רק בכבשים ושלקות. רק בכבשים ושלקות, בסעיף ו', לא בסעיף ד'. לא בסעיף ד'. בסעיף ד' הוא לא הביא את רבנו חננאל. אולי בשיעור הבא נסביר אם השולחן ערוך סובר שצריך להחמיר את זה. להלכה בפוסקים כתוב שאפשר להקל בזה בסחיטת תפוזים לתוך סלט פירות בדין. השאלה, מה קורה אדם שרוצה לסחוט תפוזים לתוך כוס ריקה, ומהכוס לשפוך את זה לתבשיל, לסלט פירות. אז זה ודאי אסור. אולי יש תוספות ריט שאומר שמותר, אבל הפוסקים שהובאו להלכה אסרו את הדבר. אסור לסחוט לתוך קערה ריקה, לתוך כלי ריק, בשביל להעביר את זה לתוך תבשיל. אבל יש מחלוקת בפוסקים מתי האיסור זה איסור מהתורה או איסור מדרבנן. דעת הדרישה והחזון איש, שתסחוט לתוך קערה ריקה ולשפוך את זה לתוך קדרה, זה אסור מהתורה. דעת הרדב"ז והרבי מגדים, שזה איסור מדרבנן. On a une règle, mashke haba la ochel ka ochel dami. C'est-à-dire, lorsqu'on presse un fruit pour que le jus aille dans la salade, par exemple, ou dans la kedera, dans un plat qui est dans la marmite, ça c'est du solide. Je presse du liquide qui arrive au solide. Pourquoi j'ai mis ce jus de citron dans la salade? Pourquoi j'ai mis le jus de citron dans le plat? C'est pour que ça donne du goût. Alors ça s'appelle mashke haba la ochel. Un liquide qui va vers le solide. C'est comme du solide. Alors je ne dis plus que le jus de citron c'est un liquide. C'est comme si j'ai pris le citron, je l'ai coupé en deux. Le jus de citron, c'est comme une partie solide du citron que j'ai séparé l'un de l'autre. Pourquoi? Parce que le but, pourquoi j'ai pressé, c'est pour
agrémenter et assaisonner le plat solide. Donc ce liquide qui va dans le solide fait partie intégrante du solide. Et ce n'est pas seulement pour du citron, comme j'ai donné l'exemple, même des raisins. Le raisin, que ça sourd Minatora de presser du raisin. Mais étant donné que l'objectif, c'est d'assaisonner du solide, c'est moutar. Alors maintenant, la question se pose, quel est le din si j'ai pressé dans un keli qui est vide? J'ai pris un verre, j'ai pressé dedans des raisins, et ensuite, ce jus de raisin, je le mets dans la salade de fruits. Par exemple, j'ai une salade de fruits. Je peux mettre dedans du jus de raisin. C'est mashké à balarochel. Est-ce que c'est permis ou interdit? Le rov des poskim interdisent. Il n'y a que le Tosfot Rid qui veut dire qu'étant donné que l'objectif finalement, je vais d'après la finalité, finalement, pourquoi j'ai pressé ce jus? C'est pas pour le boire, je l'ai pressé pour assaisonner la salade de fruits, alors ce serait permis. Mais finalement, les poskim, tout le monde n'est pas d'accord avec lui. La question, ils ne sont pas d'accord avec lui. Mais c'est quel niveau d'infraction? Quel est le niveau d'interdiction? Minatora ou midera. J'ai pressé des raisins dans un verre vide, dans l'intention d'assaisonner la salade de fruits, c'est assour minatora, parce que c'est du raisin, ou assour que midera banane, étant donné que finalement, c'était pas pour boire, c'était pour assaisonner. יוצא מזה שכמובן מותר לשחות לימון לתוך סלט בשבת. גם שרוצה לימון לתוך הסלט, מותר. לימון על דג, מותר לשחות בשבת. הבעיה היא בעיה פרקטית. כשסוחטים לימון לתוך סלט, אז יוצאים איתו גרעינים. ולהוציא גרעין מהסלט בשבת, זה איסור תורה. איסור תורה. פעם אמרתי למישהו בשיעור, שאם אתה הולך בשבת, ועוצר מונית, ונכנס למונית, נוסע על הים בשבת, שומע במונית מוזיקה כל הדרך לים, יש לך 100 שקל בכיס, יורד לים, קונה ארטיק בחנות, לוקח כיסא, יושב בים, חוזר במונית, כל זה פחות חמור מלהוציא גרעין מסלט בשבת. אוקיי, טוב. שלא ניסו היום מחר בשבת שהיום במונית, כן? היום לא צריך לנסוע, אבל להוציא גרעין מסלט בשבת. Vous avez entendu, il y a Shabbat l'interdiction de borer. Borer, c'est trier. Retirer le mauvais du bon, ça s'appelle trier. C'est un sourd Shabbat. C'est une melacha minatora. Juste pour avoir une idée, qu'est-ce qui est dans l'esprit des gens? Ils ont l'impression que le issour se mesure en fonction de l'ampleur de l'action. C'est faux. On pourrait avoir une action qui peut nous paraître à nos yeux insignifiante. Retirer un pépin de citron qui s'est mélangé à la salade, tu le retires, tu as fait une melacha de oraïta de borer. Tu as été motzi psolet mitoch ochel. Ça c'est une melacha qui est hayar minatora. Alors que, aux yeux des gens, ce n'est rien. Mais le Rav dit ici, imaginez-vous quelqu'un qui a pris d'argent dans sa poche pendant Shabbat. Il a arrêté un chauffeur de taxi. Il est monté dans le taxi, il lui a dit, je vais aller à la plage. Et il est parti à la plage et écouté la musique pendant toute la route. Et il descend, il va nager. Eh bien, tout cela, c'est un sourd commis des Rabbanan. Il a payé tout ça, c'est commis des Rabbanan. Où se situe le Issour Minatora? Interdit de nager, c'est commis des Rabbanan. De prendre l'argent, c'est un sourd commis des Rabbanan. Bien sûr, on parle en Eretz Israël où il y a le héros. Il est monté en taxi, c'est pas lui qui a conduit, et ainsi de suite. Tout ça, à nos yeux, c'est sûr que c'est un sourd très grave. Mais il faut le savoir que c'est commis des Rabbanan. Et retirer un pépin de la salade, ça s'appelle borer, c'est encore plus grave. מה עושים? אז הרבה אנשים מה עושים? C'est pas pour autoriser la plage, c'est pour interdire le pépin. C'est comme ça que la compris. אז מה אנשים עושים? לוקחים את הלימון וסוחטים בשבת, לא רוצים לעשות בורר, אז סוחטים את הלימון בשבת לתוך כוס, ומהכוס שופכים את הלימון על הסלט. זאת אומרת, שיש לך בכוס לימון וגרעינים, ואתה שופך את הלימון ומשאיר את הגרעינים, זה מותר, כי זה אוכל מתוך פסולת לאלתר. זה לא בכלי, אנחנו פוסקים כמו המגן אברהם, שמה שהדבר היוצא זה הדבר הנברר, ומותר להוציא את הסלט וגם
אולי אין ברירה בלח בכלל, אז מותר שיש לימון בכוס עם גרעיניים, מותר לשפוך את הלימון לסלט. אבל הבעיה שאם אתה סוחט בשבת לתוך כוס, ואז אתה רוצה להעביר את זה לתוך הסלט, זה המקרה שדיברנו מקודם. האם מותר לסחוט לתוך קערה ריקה ולהעביר את זה לגבירה עם אוכל? אז בזה, קודם כל ברור שעדיף להחמיר גם בזה, כי יש שיטות. נגיד את הכי חמור, לפי שיטת הדרישה והחזון איש, מי שיעשה את זה יהיה חייב מהתורה. כי דעת החזון איש שסחיטת פירות הדר בשבת היא אסורה מהתורה, ודעת החזון איש שסחיטה לתוך קערה בשביל להעביר את זה לתבשיל, גם אסורה מהתורה. אבל, מכיוון שרוב הפוסקים סוברים שהקערה, לסחוט לתוך קערה ולהעביר אחר כך לגדרה, מכיוון שהתכלית שלך, שהמשקה יבוא לאוכל, זה רק איסור מדרבנן. ויש לנו את דעת הפוסקים שלימון בכלל מותר לסחוט בשבת, וגם אם אסור לסחוט לימון בשבת, יש לנו את דעת הפוסקים שרק זיתים וענבים אסור מהתורה ולימון יהיה אסור מדרבנן. אז נראה שמי שרוצה להקל לסחוט לימון לתוך כוס בשביל להעביר אחר כך את המיץ לימון לתוך סלט, יש לו על מה לסחוט. זה היה בשביל Si on presse du citron dans un verre, et après ça, on verse le jus du verre dans une salade, est-ce que c'est permis ou interdit? Alors, d'après ce qu'on vient de dire, le Chazon Ish, lui, considère que les deux choses sont interdites minato. Premièrement, il ne pense pas comme le Tosfot Ri, qui autorise carrément de presser dans un verre avec l'intention d'assaisonner ensuite une salade. Pourquoi? Parce qu'il dit, maintenant, au moment où tu as pressé dans un verre vide. Tu n'as pas pressé dans le ochel. On ne peut pas appliquer la règle mashke à bala ochel qu'à ochel d'ami. Maintenant, tu as mis un mashke dans un verre, c'est que du mashke. Et le Chazon Ish, fidèle à sa propre opinion, qui considère que tous les agrumes, ça s'appelle en hébreu perot hada, les oranges, les pamplemousses, les citrons, tous les agrumes, eh bien, étant donné que le jus, c'est fait pour le jus, c'est considéré comme un pressage interdit minatora. Donc presser les agrumes, interdit minatora. Même dans un verre avec l'intention de verser le jus dans une salade, aussi c'est assur minatora. Mais maintenant, si on ne va pas d'après le Chazon Ish, si on prend en considération les autres poskim, qui disent déjà, il y en a qui disent qu'on a le droit de presser des limonines, mais Shabbat, vous vous rappelez, le Rabbi Tzion Abba Shaul, le Rabbi Yosef, avait dit que le Bet Yosef a retenu la première réponse. Ce qui veut dire que, étant donné que le jus de citron, c'est imbuvable tel quel, donc déjà, on n'est pas dans une interdiction. On n'est pas dans une interdiction. Et même si on va dire que, étant donné que de nos jours, oui, on presse beaucoup, donc il y a lieu d'interdire, ce serait un surcomis des rabbins. Mais quand ils pressent dans l'intention d'assaisonner par la suite, donc c'est mashke habala ochel ka ochel dami. Dans ce cas-là, on pourrait compter sur le Tosfot Ri. Même si pour des raisins, on ne va pas s'appuyer sur le Tosfot Ri, mais là, étant donné qu'on a plusieurs niveaux, ceux qui disent Bichlal, c'est moutard complètement les citrons, parce que c'est imbuvable, et après, ceux qui disent que, vu que tu ne fais pas maintenant pour boire tel quel, mais pour assaisonner, donc c'est mashke abala ochel ka ochel dami, donc il y a lieu de ne pas gronder ceux qui vont le faire. Si vous voyez quelqu'un le faire, vous n'avez rien à lui dire, puisqu'il a sur qui. למעשה ככה, מי שנתקל בבעיה בשבת, הוא חושש שאם הוא יסחוט את הלימון לתוך הסלט, אז יבואו להוציא את הגרעינים, אז ברור שעדיף שישחק לתוך כוס וישפוך לתוך הסלט, ויש בזה עד מי לסמוך. מה שהכי טוב, זה מה שאני למשל הבנתי אצלנו בבית כבר הרבה שנים, שאת כל זה עושים מערב שבת. ילד אחד, או אתה, האדם צריך לעשות משהו לכבוד השבת, אז זה קשה מאוד להגיד לזרוק עכשיו מלח בתוך הדג. רב אמר לחשבותא, אבל קשה להיכנס בתוך הזה. תיקח 5-10 לימונים, סוחטים את זה בתוך מסחטה, ואז עושים בקבוק של מיץ לימון לפני שבת, ואין לך בעיות של בורר, ואין לך בעיות של סוחט. אבל מי שבאמת עכשיו אוחז באמצע שבת,
והוא יודע שאם הוא ישחק לימון לתוך הסלט, כמו מישהו להוציא את הגרעין, ברור שעדיף שישחק לתוך כוס, לשפוך את הלימון לתוך הסלט. Par rapport à l'interdiction de trier. Alors, on a dit tout à l'heure que les pépins, s'ils tombent dans la salade, c'est assourd de retirer le pépin. Pourquoi? Ça s'appelle borer, trier, assourd. Alors, qu'est-ce qui est préférable? Si vous savez qu'il y a le choix entre deux, soit la femme, elle va presser le citron, et après, les gens vont se mettre à retirer les pépins. C'est-à-dire elle-même, elle va dire, ah non, je ne vais pas leur servir avec des pépins. Elle va retirer, elle va faire une mélacha de borer. Qu'est-ce qui est préférable dans ce cas-là? Il vaut mieux adopter l'autre coula, c'est-à-dire de presser les citrons dans un verre vide. Et donc on a maintenant le mélange de jus et de pépins. Et lorsqu'on va assaisonner la salade, il va y avoir que le jus qui va sortir et les pépins vont rester. Eh bien ça s'appelle, selon certains, c'est permis pourquoi? Parce qu'ils disent que qu'est-ce qu'on appelle borer? Qu'est-ce qui est l'obsolète? Et qu'est-ce qui est ochel? Est-ce que c'est ce qui coule qui s'appelle ochel? Et ce qui reste obsolète? Ou l'inverse? Eh bien, il y a un bikouach à ce propos. Il y a ceux qui tolèrent dans ce cas parce qu'ils disent que ce qui coule, ça s'appelle ochel. C'est ça, ce que tu as fait couler, c'est ça le ochel. Donc tout va bien. Alors il est préférable à choisir entre deux, de presser dans un verre vide et de verser le jus de citron et de garder le pépin à l'intérieur, plutôt que de presser directement et ensuite retirer les pépins, ce qui est assourd. Ce qu'il y a de mieux à faire, et c'est ce que Rabbi Yoel a dit qu'ils font chez eux à la maison, et c'est comme ça que beaucoup de gens font, Baruch Hashem, des gens qui ont peur de borer, eh bien, avant Shabbat, on presse les citrons et on met dans une petite boîte, dans une petite bouteille, et on se sert Shabbat. Et comme ça, avant Shabbat déjà, on a retiré les pépins, comme ça on ne va pas être borer pendant Shabbat. Bon appétit.